Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Musa bin Muhammad Dirin channel. Don't forget to click button subscribe, like PT and Inka comment. akan membangunkan satu kilang kereta api di Afrika, di mana PT Inka akan membangunkan satu jalur kereta api yang menghubungkan Mali, Senegal di Afrika. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back again to my YouTube channel. Yang baru saja masuk ke Musa bin Muhammad Dirin channel, jangan lupa untuk klik button subscribe, like dan komen di bahagian komentar di bawah. Dan yang sentiasa menonton video di channel aku ingin mengucapkan ribuan terima kasih, dan kamu semua memang awesome, memang terbaik guys. Dan aku sentiasa mendoakan untuk semua di luar sana agar diberi kesihatan yang baik dan dipermudahkan segala urusan dan dijauhkan daripada segala wabak COVID-19. Amin amin ya rabbal alamin. Okay guys, hari ini kita akan tengok sedikit information berkaitan dengan PT Inka di Indonesia, di mana PT Inka telah mendapat satu projek untuk membuat jalur kereta api, di mana jalur kereta api itu menghubungkan Mali di Senegal di Afrika Selatan. Sebelum itu, mari kita tengok sedikit information berkaitan dengan PT Inka. PT Inka telah didirikan pada tahun 18 Mei 1981. PT Inka Pesero merupakan salah sebuah company yang menghasilkan ataupun memproducekan kereta api yang berintegrasi pertama di Asia Tenggara, di mana PT Inka ini fokus adalah untuk menghasilkan produk yang berkualiti tinggi kepada pelanggan di Indonesia maupun di dunia. Bukan itu saja, PT Inka menyediakan pelbagai produk untuk memenuhi keperluan pelanggan dan juga memberi layanan yang baik untuk memastikan pelanggan mendapat solusi transportasi yang terbaik. Selain beroperasi di Indonesia, produk yang PT Inka hasilkan ini disebarkan ataupun diekspor ke seluruh negara seperti Bangladesh, Filipina, Malaysia, Thailand, Singapura dan juga di Australia. Okay guys, kalau kita tengok, PT Inka akan membuka kilang kereta api di Afrika, di mana peletakan batu pertama alias groundbreaking project PLTS yang sudah dilakukan pada 19 Ogos yang lalu di negara yang berada di benua Afrika. PLTS ini akan memasukkan listrik dalam sektor transportasi, di mana termasuklah kereta api yang akan diproducekan oleh PT Inka. Pada sebelumnya, PT Inka juga pernah mendapat projek luar daripada negeri, daripada Bangladesh, dengan jumlah 250 kereta api yang dihasilkan, dan seluruh kereta api telah pun dikirim ke negara Bangladesh. Dan pada masa kini, PT Inka juga tengah menyiapkan satu projek dalam 3 lokomotif dan juga 15 kereta komuter di Filipina untuk Filipina dengan nilai kontrak sebanyak 363 million. Di mana di dalam negeri, PT Inka telah memproduksikan 31 transit LRT untuk PT Kal Pesero dengan nilai kontrak bernilai 3.9 trilion. Kalau kita tengok projek yang PT Inka ini dapat, memang sungguh mengagumkan kita. Dan untuk mendapat kepercayaan negara-negara di luar daripada negara sendiri memang agak susah, tapi PT Inka Indonesia telah menaruh keyakinan terhadap negara-negara di luar sana. Contoh yang terdekat adalah Filipina, Bangladesh dan juga Afrika. Nilai kontrak yang ditawarkan yang begitu tinggi sekali, di mana PT Inka Kereta Api Pesero ini akan membangunkan kilang dia di benua Afrika, memudahkan lagi projek transportasi di benua Afrika tersebut, di mana akan berlangsung selama 30 tahun ke depan. Berdasarkan dengan paparan PT Industri Kereta Api Inka, ada peluang pembangunan lintasan kereta api sepanjang 19,241 km lintas negara di benua tersebut. Dan apapun, Inka melaporkan pada saat ini telah masuk dalam fasa projek pembangunan api di 3 negara. PT Inka juga memperkirakan bahawa pihaknya akan membangunkan 2 fasiliti produksi di Afrika, di mana menurut daripada PT Inka, paparan daripada 3 peluang pembangunan yang berlaku di Afrika, di mana lintasan yang berlaku di antara Liberia sehingga Libya dengan sejauh 7.411 km dan Gabon Eritrea
4.564 km dan juga lintasan Kongo, Tanzania 5.797 km. Di mana PT Inka menjelaskan bahawa pembayaran pembangunan lintasan kereta api di negara-negara tersebut akan menggunakan skema bermanfaat sumber daya alam setiap negara-negara yang terpilih. Yang bererti Inka akan memiliki keluasan untuk menyerap sumber daya alam di setiap negara pada masa waktu yang telah ditetapkan sebagai timbal balik pembangunan lintasan yang dilakukan di sana. Di mana PT Inka juga mencontohkan dengan projek lintasan kereta api yang berlaku di Zimbabwe yang menggunakan skema leasing tambang batu bara di sana dengan pembangunan jumlah pelintasan sepanjang 1,600 km. Di mana PT Inka akan memanfaatkan hasil batu bara Zimbabwe sekitar 2.3 juta tan per tahun. Di mana PT Inka juga menyatakan bahawa pihaknya akan masuk di dalam projek pembangunan infrastruktur lain sebagai skema pembangunan pelintasan di Afrika. Dan beberapa projek seperti Suria, pembangunan kota pintar dan kabel fabrik optik selain daripada di Afrika, PT Inka juga menyatakan bahawa pihaknya akan mensasarkan projek perlintasan di Afrika Latin. Dengan jarak sejauh ini, kita dapat nampak bahawa peluang untuk mengisi permintaan sebanyak 322 lokomotif dan juga 8,083,460 kereta barang yang diperlukan. Jadi apa yang kita dapat nampak di sini, PT Inka telah mendapat satu projek yang bukan projek kecil-kecil, bukan projek di dalam negara, tetapi ini merupakan satu projek yang besar, mega besar yang dapat di luar negara seperti di Afrika dan juga di Filipina. Dan ini menunjukkan produk PT Inka mula dikenali di dunia dan mula mendapat rebutan di negara-negara yang memerlukan transportasi kereta api. Seperti apa yang kita tahu, Indonesia merupakan penghasilan dan juga merupakan negara penghasilan kereta api yang terbanyak sekali. Jadi tidak mustahillah kenapa negara-negara yang lain memerlukan khidmat Indonesia sendiri dalam membina kereta api di negara mereka. Oke guys, untuk hari ini itu saja sedikit info berkaitan dengan PT Inka Indonesia mendapat projek daripada Afrika Selatan dan juga negara-negara yang lain. Oke guys, aku harap sedikit information berkaitan dengan PT Inka hari ini amat bermanfaat untuk semua di luar sana. Dan jangan lupa untuk klik button subscribe, like dan komen di bahagian komentar di bawah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you the next video.